Taya manuia mai lau Samoa Entertainment TV ya pia. Ua mai a whaalau loa le anava o whainga whaavai whaataatia. Alem tanga rengo leo leo mwhalpuipui mo leisi wha le 5 tausanga. O le anava leo o ta pena pe un sao no le whionga pāle mia o le minister am tanga rengo leo leo. Wa uma o na whaataatia le ala fua o ngā luenga. Wa iei whainga whaavai matula whono e ta pena ai mea tau leo leo mwhalpuipui. Sao no fo le whionga pāle mia la au le mali e tō plata i vau. Leo te a plata i vau Force Schmidt. O le tai au le toe ti mata o le upenga ona o mea ua mōli mawina i le nei vai tau. Mai a whaafetai ai le au aunanga a le mata ngā luenga. Ua whionga sui komisina ma le mamalu o mata ngā luenga. Whaleo ina le nganga whaafetai al tātou malo. Ona o la o tau ngā luenga, whauao, whaupō. E le whaingo whi. O le mori mauma Samoa le ngā luenga whaatino. Ale mata ngā luenga o le leo. Lua su whai tu la. Hitu aso le vai aso. Na taimi uma ta pena ilo o tau soifu au au na mo le tunu. Ma e leo se ta penanga whaingo fie. A tonu e mata whaingo fie e nisi taimi mwha whaingo fie. Ale vai. E tu la ia ile mai ma le mangalo. Ma la matia ilo o tau soifua. Ma ua o lava ile tu langa ua whano aile soifua o nisi o tau. Talu mai le amatanga. A tātou tō manatu la. Ma tātou vava ai mo le lumanai. O leo wa toe tapena le anu fale o le tātou mtanga luenga. O tātou toe whaatu ale whanga. E whaatu le la afa ma le la fala. Toe tapena to o le savili. Tā pena ai le nei teimi ma le mea o tātou o iai. Nā le mea leo tātou iai. Wa mata na malo losi mai tu maanga mai fafo. Wa mata na malo losi mai swinga te tele o le lalolangi mai fafo. E lamati ai le tātou sio manga. Pui puia. Ma le tātou wola tanga sa tātou wola ai i le tū ma le anga nufa Samoa. A tātou tausi mai ai Samoa le nei ono sfulu se lau tausanga taluai. I le mawhaina ma nofo le tātou malo, taun tātou tāpena. E whainga tāpena. Ai sea, e leo mai atunu mai fafo lo ma maute le atu ma tātou. E a toa le pui puinga o tātou lusu whai tu la. O le tātou mtanga luenga o leo leo mwhal pui pui. O lo ngafa ma le tūlanga lea. O le pui puinga o Samoa, lua sfuru whai tu la, le ala foi lea. O le upu ma le tala o tātou, o le malu o Samoa. Tātou foi, o le malu o le malo. E le ngata in tātou vaai le rei vai tau i winga mata ngā. Winga le ma fau fau, ma winga soli tu la fono wali ali mai le atunu. Awa mata in tātou vaai le whaatau mua ava mai o fuala au, fasaina. E lela titi, langa wa tātou wa ai mea leanga wo o mai le atunu. A whai a tātou walu pēle mea le teimine nei. O la sau tau sila i a Samoa i leisi se furu tau sanga o lumana. La sau tau mai tau i a Samoa i leisi luas furu tau sanga o lumanai. I le mele wa tupu nei wa mata na le aini ma fau fau o tangata. Wa mata ngā ioi tangata tu lou lava wa peini manu. Tu lou wha fonga mai le atunu. Wa pei o le selo le fasio tangata. O pei o le selo le ami o le anga. O pei o le selo le sawaina. O pei o le whaingo fia le ana i loa o na whai le mesei. Tātou te tuu la e tuu whau. Pe tātou te tuu fo i alu loa. Pe tātou te lea mana ia. O le atu ia isi matanga luenga le maa lo langa. Ese fo ia la tō mta whaioi. O whionga le riso i komisina ma le tātou matanga luenga. O te taritonu. O le tātou le valawina mo Samoa. Le tātou on sai. E tau ave. E pui puinga. O si o tātou atunu, ili mea pito sili, ona mawhai, ona tātou whai. Po tū la fono, po whainga whaavai, po ai ainga, po a upenga, po tupe, po mea whainga luenga, po le alava. Tasi ale au tū o le mea leo sao noa, iai le whaife au le tai au le. Masava vali i luma o le atua ma le loto ma walala. Pauleo le wala, tātou te o ai e tau mawhai e whaatino le ngā luenga ua wala wina ai tātou, whau ai tai au. Le whiongan pālamia, la au le mali e toa. E le tātou tala tuli loa mai o ana nafi, ua whaelo mai le malo le manino le whaau ngā ina o le tupe totoe le itu malo whale atalua. O lana tasi tesimal valu miliona o le tupe totoe le tausanga whaal tupe lu o lua 5 lu o lua ano. O le porkalame leo le back to school le ana tu whai le ta isa lau 5 sfultala al tangata. Mai le pepe o ile tangata soi fua sili o na matua i Samoa atoa.
O whale ata leisi leo I tu malo sili ona to o tele tangata o lo alalai. Ma wha mawina, e iwa a fitu se lau ono sfulu iwa tangata e anga waa. Ile se lau 5 tā la le na wha aluai. Tasi le miliona, wha se lau ono suli ma a tolu se lau 5 tā la. Peitai. O ta ualan taita I whono e iei tangata e le I mawala tau fsosoni tupe. E au fi ai tangata na lesi talatu le umol porkalame maisi olo o ngā lulua I ngā luenga wha avai taimi. Ol porkalame lea na tapuni alo ia le so tolu se fulo yuni lua o luono. Il whaamtalanga lawa lea mai le tu malo whaleta lua. Sa iai isi ati na en whaamaunia. E pe o poloketi tau tu lisi ma poloketi ati na e tāpenanga mole sisi ngā fualo o luono. O ngā luenga whaatino na e au fiai. Le whaamatango fie mal whaamaina o le tu malo. Ma le whaatuina o whailo le tu malo lawa leo whaleta lua. O isi mea na whaalua I tupe le tu malo o whaleta lua o le tasi tesimal valu miliona tala. O le whaangau ina o le ofisa wha I tu malo e au fia I matupe na tufa. I sui o le whono whaavai o te tongi le o whai ngā luenga. Ma isi mea mana o mia mo le whaangau ina o le ofisa. O nā polo ke tima mea na whaalu I tupe e pe o na tā ua le whaamtalanga lea mai le malo. Na whaamau nia e le DDP po le District Development Program Governance whono whaavai I le ala o mea. Mai na whaamaunia fo el taitei whono mal komiti o le whono whaavai. Nā ngā ruenga whaatino I tupe na tutoe tu stupe le tu malo. E fsostani il whaangau yo ino le ofisa mo le whono whaavai. Ma whaamaunia I el pulengo le whono whaavai le Samoa District Development Authority. O tupe o polkalame sa pulea le Leilua e tu sai male POM po le Program Operations Manual. Male tula whono o le whaonga ino tupe whaitele I lona manino. Tātou te tuli loa ina pea. Le nei mata upu. Wa fola le tamamatua ua talila na pensiona 5 se lau tala le masina. Le leto e sefe o le taulanga o pia molo na tangata. Ina ua whaai uputa le fiafiolo nasa soifua I le aso mua le masina le o kuso. Na savalia ne ai le ala ta vale o le vao le RSA ma le faltupe o atina e pia. E anga I atu I le tui sa sae o le taulanga. O lana sa valinga I le malu o le fiafi le taulanga. Na tau sepo eila na la. Ai pipi ia tulo ia te ia li ia to alue fōlinga sa fia fsosoni atu. Peitai, no ese atua li ia ma se ia tuai malana ato, sa ile tanga olo na ufuwai. Na wha pisa o matoe o ne aila na tingi ato ia te ia. Ka lofa I kankana, kaya nipo ngana. Ma masi, kwa ulua nea Leilua, ele seke kaulanga mukako. Ai maiso kankama kua pe o lau fionga. Poi. Yo masa chichi wawa pele ko la kufa penga I kaulanga. Ole me monga nga ele seke kaulanga mukako. Ole to e fo il tamale il fale na ia fafta ia ile ave taxi. E ui ina sa le tali tonuina e maua se tutongi o lana tamale. Ai na lo fane ma momoli ia ilo lato ainga. Ma vane ai lana fana o le tolu se fuluta la e tutongi ia ile ave tamale. O lana moli mau mai wale to e sefe le taulanga wa pia mo tangata matutua pei o ia. Ua amatalo ia I nei le wha moe le Samoa Open Golf Tournament lua o luono. O se tasi o ta milusanga ta polo pitu silio na ta wal Pasifika, mai ua whaatasiai e tunu e pe o Fiti, New Zealand, Australia, ma Samoa. O le ta milusanga leo le tausanga e amata I le aso 5 o kuso ai whaawau, ia le ta longa au tu, I le aso ono, se I le aso valu le masina le nei mai o lo whaia tawanga, I le malai ta polo I whaleata, le ufa moe to tele tangata mai mo malangoina ia le nei fo ita longa. Whailoa le fionga le prestene le Samoa Open Golf Tournament le sunga le ataua isiku ki puni valu. Ilana saunoanga autu o le Samoa Open Golf Tournament. Ile ngata o le sa ilia leo siompini ai olfa laulo atuai o Samoa le lalangi ile atene ina tupulanga talavau e fia ile ta longa ta polo. O ia sauno foi o le Samoa Open Golf Tournament o avea ma vanoa ta ue whaali ai le matango fio Samoa I lana nganuu malana tali malo le lei a ouna I ai le atina ina ta longa ta polo I tutonu o le tunu. Lo wha moe foi ia avea le nei ta longa ta ua mafsosoani e siti ai tu lisi ma le tamau a inga o Samoa e ala I le taunu mai o tangata ta alo a ingam tangata siasi ai oe o lo langolangoina mai fafo. Tala nao tae au lau Samoa Entertainment TV tuli loa mai ana tala I vai whanua I le fiafia nanei.